Revisemos esta rutina para una mujer de 54 años. Practicar yoga facial requiere constancia para ver los resultados. Si te lo propones y lo haces todos los días, podrás ver muchos cambios. Solo debes comenzar. En nuestro programa de yoga facial y drenaje linfático, aprenderás a crear tu propia rutina de ejercicios según tu edad y tipo de piel. ¿Quieres lucir una piel más joven y fresca? ¿Atenuar las líneas de expresión? Revisa el link de mi perfil y comienza hoy mismo.